Lauh deix mv duqv buangh oc, a'hneiv yaac duqv buangh, mv baac norm dang njang deix mangc mv buatc mbuo. Buatc dang nyei mv baac mv buatc mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz doic. Maaih deix siang nyei, maaih deix loz nyei duqv buatc aqv oc. Mbuo siang wuov deix yaac a'hneiv nyei, mbuo loz deix yaac a'hneiv oc. Yie mbuo aengx gauh loz deix naaiv nor, benx gong-loz diex naaiv yie mbuo. Laengz zingh fu'zin domh nauz ninh gorngv taux gorngv mbuo maaih dauh zouv orv, dauh dorx sen, maaih dauh zouv mbiauz, maaih dauh zoux ziex nyungc nyei bun mbuo nyanc oc. Ih hnoi mbuo nyanc betv guaaic dueiv la'haaix, nyanc jauv-ndonc dueiv la'haaix nor. Baac lorh oc, ndau lauh nyanc donx hnangv. Kuv se nyanc camv deix. Wuov deix wuov mbuo nyanc jiez daaih kuv nyei. Ih hnoi la'guaih nyanc baengc nuov yaac maiv an, nzauv yaac maiv an. Nor, gorngv mbuox mbuo gorngv yie mbuo ziouc mbatc duqv mbiauz hlo nyei daaih zouv mbuo nyanc, mbuo gorngv mbuo nitv jienv koiv mbuo mbiauz gauh hlo oc. Yie mbuo jiex naaic ndoqc dorn zapv hnangv, maaih deix mbuo. Domh mbiauz hlaax mbuo nyanc, nyanc deix mbiauz sopv dorn oc. Haiz mbuo baaux nzung kuh muangx gorngv ceng Tin-Hungh nyei nzung oc. Mbuo gorngv taux ceng Tin-Hungh nor, mv baac yie mbuo haiz lauz duqv yie mbuo longx gorx, haiz a'hneiv gorx, njien-youh gorx, yie mbuo nzuonx mingh mbuox wuov jiex nyei jiu-baang doic gorngv, tengx oix zuqc baaux nzung hnangv mbuo nor kuh muangx nyei naaiv, tengx longx haic, lauz duqv hnyouv haic oc. Baengh orn nyei yietc zungv jiu-baang doic oc, yiem naaiv Friendship nyei jiu-baang mienh muoz caux norm-norm jiu-baang nyei mienh muoz doic. Aengx caux ganh fingx ni oc, gorngv taux se hnangv gorngv Janx fai oc, ih hnoi nor meih mbuo zueiz nitv Janx nor, meih mbuo mbuox ninh, yie mv nangc gorngv Janx nyei waac nor haaix. Wuov zanc caux Janx mv horpc, ninh mv gorngv tengx zanc. Yie yaac hnamv fih hnangv nyei oc, hnamv meih mbuo fih hnangv, hnamv Tin-Hungh, hnamv gorx-youz, hnamv mienh muoz doic fih hnangv nyei hnamv. Wuov haih guangc zuiz norm zeiv oc. Mv baac norm zuiz naaiv guangc duqv aqv. Jiex liuz meih njaaux meih haiz maiv duqv zoux. Ih hnoi mbuo daaih ndau wuov nyei lomh nzoih mbuo gaeng jienv mangc taux yietc norm longx haic nyei hoc-dauh bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic oc. Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic daaih taux mbuo. Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic bun mbuo. Mbuo liemh mv horpc zuqc duqv wuov nyungc wuov, yie gorngv taux hnangv nor. Mv gunv se gorngv hnangv mbuo zuqc zoux gong bietv daaih duqv nor, mv baac mbuo yaac zoux gong yaac bietv mv duqv Tin-Hungh norm hlo haic nyei en naaiv oc. Yiem naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo, yiem naaiv E^fe^so Ging-Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc, ninh gorngv mbuox mbuo hnangv naaiv, ninh gorngv, mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei dorn-hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Hlo haic nyei en yie an jienv nzaangc siqv nyei gorngv taux gorngv naaiv za'gengh beiv taux gorngv mv maaih haaix nyungc beiv duqv, beiv taux Yesu nyei nziaamv. Mbuo lomh nzoih jouh Tin-Hungh nyei cong-mengh. O yiem hlang nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, maanc muotc nyei Tin-Hungh, Ih hnoi lengc jeiv nyei laengz zingh Tin-Hungh meih ceix leiz-baaix hnoi, norm-norm hnoi benx longx nyei hnoi yaac benx kuv hnoi, mv baac ih norm hnoi, ih hnoi se benx lengc jeiv nyei hnoi bun yie mbuo duqv juangc jienv zoux leiz-baaix ceng Ziouv Tin-Hungh, taaih Ziouv Tin-Hungh yaac taaih jiu-baang doic, ceng jiu-baang doic. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv orn hnyouv guanh nyei leiz-baaix, yiem norm leiz-baaix dorngh gu'nyuoz, yiem naaiv Friendship jiu-baang gu'nyuoz. Laengz zingh haic Tin-Hungh meih bun Friendship jiu-baang nyei mienh muoz doic zipv yie mbuo yietc zungv caux jienv zoux leiz-baaix ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo daaih taan doic gorngv taux gorngv Tin-Hungh hlo haic nyei en. Yie mbuo mangc taux deix Ging-Sou nyei waac gu'nyuoz hnangv nor gorngv daaih bun yie mbuo orn hnyouv guanh nyei mienh muoz duqv juangc jienv longc yaac juangc jienv taan, bun dauh dauh duqv hiuv, bun dauh dauh maaih Ziouv Tin-Hungh nyei hlo haic nyei en yiem jienv yie mbuo maengc gu'nyuoz. Laengz zingh haic Tin-Hungh, yie mbuo mv maaih cong-mengh, mv baac Ziouv Tin-Hungh meih bun meih nyei cing-nzengc nyei cong-mengh bun yie mbuo mangc liuz deix Ging-Sou haih daaih longc orn hnyouv doic. Laengz zingh haic, yie mbuo dor-ziec daux gaux ziouc Ziouv nyei cong-mengh dengv yie mbuo nyei Ziouv Yesu cing-nzengc nyei singx mbuox. Aamen. Yiem naaiv gu'nyuoz maaih camv nyungc bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo naaic hlo haic. Mbuo lomh nzoih mangc taux naaiv norm hoc-dauh naaiv gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic, za'gengh bun mbuo buatc liuz mbuoqc horngh haic. Yiem Ging-Sou gu'nyuoz maaih ziex yiemc Ging-Sou gorngv taux mbuo za'gengh longx haic. Yaac mv zeiz mbuo maaiz, yaac mv zeiz mbuo zuqc deix nyei wuov zorqv jienv banh zeic zoux caux duqv zinh nyaanh daaih maaiz daaih haaix nyungc, mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh ninh gorngv taux gorngv ninh baeqc baeqc bun mbuo daaih, aeqv, yaac jaa jienv camv-camv nyei ceix bun mbuo. Tin-Hungh mv longc nyaanh oc. Tin-Hungh mv longc jiem. Mbuo bieqc hnyouv nyei joux waac naaiv gorngv baeqc baeqc bun joux waac duqv daaih naaiv, yaac mv zeiz zuotc daaih oc, yaac mv zeiz nzauz daaih. Mv baac Tin-Hungh cunv bun mbuo daaih. Tin-Hungh bun mbuo daaih. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, naaiv jaaix haic, naaiv gauh jaaix jiem, gauh jaaix meih maaih nyei jiem, gauh jaaix meih maaih nyei nyaanh nor. Mv baac yie mv longc meih nyei nyaanh, mv longc meih nyei jiem. Weic haaix diuc gauh jaaix naaic? Weic zuqc Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Se gorngv bun mbuo daaih hlorpv jienv jiex mingh jiex daaih naaiv longx nyei naaiv, ok nyei, hnangv mbuo hlorpv mbuo nyei gu'nguaaz naaiv fai hnangv nor fai nyiex dangh baav maaih nyiex douc, nyiex douc fai naaiv ok nyei. Mv baac bun mbuo daaih mv zeiz hnangv naaic. Oix zuqc kouv gau, ninh mingh taux haaix ndau yaac jauv kouv. Mingh taux haaix ndau mienh gorngv waac ki yaac kouv. Ziex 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 nyungc nyei kouv aqv. Caux mv gaengh gaux suqv taaih ninh oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Se gorngv daic njien-youh deix nor, mbuo yaac haiz ok nyei oc, mv baac ninh daic duqv kouv haic ni oc. Ok, ziepc nzaangc jaax, Yesu ding jienv yiem naaic daic. Ok, mv maaih ziepc nzaangc jaax ih hnoi se gorngv hnangv yie heuc meih hnangv nor jienv 10 นาที, 20 นาที, meih hnangv daaih meih yiem. Yie hnangv daaih maaih dauh baav yiem duqv gauh lauh naaic, mv baac se gorngv hnangv yie heuc meih gorngv meih yiem 1 โมง oc. Aeqv, meih gorngv meih laengz duqv yiem 1 โมง duqv nyei, yie heuc meih gorngv meih yiem 2 โมง fai meih yiem 1 hnoi oc. Mv zuqc ding, mv zuqc nyiex haaix nyungc. Ok, souv jienv zaqc nyei hnangv nor. Yie hnangv haaix dauh yiem duqv 3 โมง faaux maengx nor, funx henv haic aqv. Ziouv Yesu ding. Hnangv naaiv Tin-Hungh ninh gorngv, yie baeqc baeqc bun nyei za'gengh jaaix haic, mv norm hlo haic nyei en za'gengh jaaix haic naaiv, dongh naaiv oc, Yesu Giduc nyei nziaamv. Tin-Hungh heuc dongh wuov ninh bungx hnyouv duqv nyei wuov dauh, dongh ninh sienx duqv nyei wuov dauh wuov, dorh nyungc en daaih taux naaiv baamh gen daaih njoux Ziouv Yesu naaic Tin-Hungh bungx duqv hnyouv nyei mienh. Yie Ziouv mv heuc mbuo haaix dauh yiem naaiv, heuc jiex norm Thailand nyei mienh dorh daaih bun fai? Heuc haaix dauh dauh daaih mv duqv. Mv baac Tin-Hungh heuc ninh nyei ndoqc Dorn dorh daaih bun mbuo zuqc. Se ninh ganh nyei ndoqc Dorn oc, yaac benx nduqc dauh dorn-ndoqc hnangv, ninh yaac siev duqv bun mbuo. Mv gunv mbuo zuiz-mienh mv puix duqv zipv, yaac mv puix duqv longc, mv puix duqv dorh daaih longc, Tin-Hungh ninh baeqc baeqc bun mbuo duqv nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo samx mangc jiex nyei fai Tin-Hungh nyei en, ninh ceix hlo haic nyei en bun mbuo naaic, aengx caux jienv haaix nyungc yietc jauv daaih? Tin-Hungh ceix en hlo haic bun mbuo, ceix hnamv aengx ceix fuqv bun mbuo oc. Yietc jauv daaih. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, ninh cingx ceix en bun mbuo. Aeqv, ninh nyei en yaac benx yietc nyungc fuqv bun mbuo, hnoi-hnoi duqv longx. Njoux Ziouv Yesu laengz bun mienh zorqv ninh bangc ziepc nzaangc jaax ding daic nyei sic se weic Tin-Hungh ninh a'hneiv bun mbuo mangc taux mv deix mbuo biei nyungc. Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc se weic hnamv. Ninh hnamv mbuo zuiz-mienh. Da'nyeic nyungc weic caux ninh korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh za'gengh korv-lienh mbuo. Njoux Ziouv Yesu zunh doz nyei coux ninh mingh taux ziex norm dorngx zunh doz, ninh gorngv taux gorngv, o, zuiz-mienh mv duqv njoux se hnangv yietc guanh ba'gi yungh mv maaih ziouv goux nor, faatv nzaanx nzengc. Njoux Ziouv Yesu korv-lienh mienh. Da'faam nyungc se weic zuoqc mbuo yiem zuiz gu'nyuoz cuotv daaih. Da'feix nyungc se weic guangc mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Tin-Hungh mv longc zuiz. Tin-Hungh gorngv haaix zanc meih goiv hnyouv nzuonx, meih ziouc duqv njoux norm ziangh hoc. Mbuox zuiz nitv mbuo dauh gorngv, Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic. Mv deix biei nyungc za'gengh hlo haic nyei en, za'gengh mbuoqc horngh haic nyei en, Tin-Hungh ninh hnamv mbuo baamh mienh. Se gorngv yie gorngv taux Yo^han Ging-Sou da'3 zaang 16 yiemc, haaix dauh yaac gorngv hiuv duqv nzengc yiem Ging-Sou oc. Se gorngv mbuo haiz haaix dauh gorngv Tin-Hungh nzorng haic mbuo lungh ndiev mienh cingx daaih bun ninh ndoqc Dorn njiec daaih zioux mienh fai haaix nor, yiem Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc naaiv mbuo sienx nyei fai? Zeiz oc, mienh muoz. Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Yiem da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'9 yiemc naaic gorngv taux gorngv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo. Ninh gorngv taux, yie hnangv naaiv hnamv meih mbuo, bun cing yie hnangv naaiv hnamv meih mbuo weic zuqc yie hnamv meih mbuo, weic zuqc yie hnangv naaiv zoux naaic yie hnamv meih mbuo. Yie bun yie nyei Dorn njiec daaih dorh mbuo yiem zuiz cuotv daaih naaic, weic yie hnamv meih mbuo. Yiem E^fe^so Ging-Sou da'2 zaang da'4 yiemc naaic gorngv taux gorngv Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mbuo lungh ndiev mienh oc. Yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Tin-Hungh ninh zuoqc mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Tin-Hungh ninh zuoqc mbuo, mv zeiz longc jiem, yaac mv zeiz longc nyaanh, yaac mv zeiz longc zoih buv longc haaix nyungc oc, mv baac Tin-Hungh longc ninh nyei dorn hnamv nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx. Se laaix zuiz dorh mbuo, mv zeiz mbuo zoux dorngc haaix nyungc, mv zeiz mbuo yiem wuov baamz haaix nyungc zuiz, mv baac mbuo beic sic oc, mbuo laaix zuiz dorh mbuo mingh tengx ninh zoux nouh fai dorh mbuo mingh wuonx jienv, mbuo mv maaih njien-youh, mv maaih a'hneiv, mv maaih haaix nyungc aqv. Gorngv taux zoux nouh nyei sic mv maaih haaix nyungc. Kungx maaih nduqc nyungc leiz zoux nouh nyei leiz hnangv bun mbuo longc. Tin-Hungh ninh cingx daaih hnangv nor zoux bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih, oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv, zorqv mbuo nzaaux nzengc daaih, dorh mbuo nzuonx daaih. Tin-Hungh ninh guangc nzengc mbuo nyei zuiz, guangc nzengc mbuo zoux dorngc nyei sic oc. Dauh dauh duqv Tin-Hungh guangc liuz zuiz nyei mienh, za'gengh maaih njien-youh, za'gengh maaih a'hneiv. Maaih yiemc Ging-Sou nyei fai? Mv maaih oc. Tidatc Ging-Sou da'2 zaang 11, 12 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh nyei en zungv biux mengh cuotv daaih weic bun maanc mienh duqv njoux. Tin-Hungh nyei en za'gengh biux mengh cuotv daaih bun maanc mienh duqv njoux. Haaix dauh yaac hiuv, haaix dauh yaac a'hneiv oc, haaix dauh yaac buatc liuz za'gengh horpc hnyouv. Naaiv nyungc en njaaux mbuo guangc nqoi dongh maiv taaih Tin-Hungh nyei caux baamh mienh hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev. duqv Tin-Hungh nyei en njaaux liuz mbuo, cingx daaih maaih njien-youh. Tin-Hungh longc ninh nyei, Tin-Hungh longc ndau wuov njoux mbuo baamh mienh cuotv daaih naaiv nyungc domh en naaic njaaux mbuo hiuv duqv caux dongh mv taaih Tin-Hungh nyei sic naaic, mbuo hiuv duqv gorngv, o, maiv, hiuv duqv gorngv, o, zoux mv duqv, hiuv duqv gorngv, o, naaic mv zeiz. Ninh njaaux mbuo hiuv duqv gorngv, oix zuqc gorngv joux waac gorngv, maiv nor joux waac. Janx waac gorngv no nor, mv baac kaeqv zeiz nyei. Yie mv nangc hiuv, daaih naaic meih. Zuqc liuz gorngv mbuo meih ndaangc mi'aqv jangv. Tin-Hungh nyungc en njaaux mbuo zieqv duqv dongh maiv taaih Tin-Hungh nyei sic dongh haaix nyungc. Tin-Hungh nyungc en njaaux mbuo zieqv duqv dongh wuov laih hlopv sa'laaix nyei sic. Tin-Hungh nyungc en njaaux mbuo hiuv duqv zien, hiuv duqv jaav, hiuv duqv nzueic, hiuv duqv a'mangc, hiuv duqv ziex nyungc yiem mbuo nyei โทรศัพท์ gu'nyuoz nyei website maaih haaix nyungc. Việt Nam mienh muoz gorngv waac kuh muangx gorngv, mv baac maaih deix gorngv waac mv kuh muangx. Yie mv zeiz gorngv daan ninh mbuo, mv baac yie gorngv taux lungh ndiev mienh oc. Tin-Hungh nyei en njaaux mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc ginv mangc, mbuo zuqc ginv longc, mbuo zuqc ginv caux nyei doic, mbuo zuqc hiuv duqv. Se gorngv mbuo mv longc Tin-Hungh nyei en njaaux mbuo, mbuo mv hiuv duqv, mbuo yietc liuz yiem duqv zuiz gu'nyuoz. Yietc liuz mv hiuv duqv gorngv, o, maiv zeiz, o, maiv horpc, o, maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, o, maiv horpc hmuangv doic nyei hnyouv. Mbuo yietc liuz mv haih hiuv duqv joux waac. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei en njaaux mbuo hiuv duqv, hiuv duqv taaih Tin-Hungh, hiuv duqv taaih jiu-baang doic, hiuv duqv taaih hmuangv doic. Mv nyungc en njaaux mbuo yiem seix zaangc hnangv haaix nor dorh mbuo ganh nyei maengc, yaac njaaux mbuo hiuv duqv haih gan longx Tin-Hungh, yaac njaaux mbuo oix zuqc taaih Tin-Hungh. Naaiv se daaih gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic bun mbuo. Tin-Hungh ninh ceix en bun mbuo za'gengh hlo haic. Gorngv taux Tin-Hungh en za'gengh hlo haic nor, mbuo hnamv daaih maaih mbuo 10% nyei mbuo. Haaix dauh gorngv 100% hnangv? 100%. Haaix dauh yaac oix jienv oc, 100%. Maaih deix gorngv duqv 102% naaiv gauh longx deix nor. Weic zuqc ninh gauh camv dien nyei oc. Tin-Hungh ceix hlo haic nyei en bun mbuo yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz 70 taux 80% hnangv nyei maah. Ninh mv bun buangv. Tin-Hungh bun buangv nyei lorqc, mbuo hiuv duqv nyei zoux hnyouv naaiv mv buangv. Ok, yie gorngv taux naaiv, maaih deix mienh gorngv, maaih deix mienh naaic gaax yie gorngv, weic haaix diuc Tin-Hungh yaac mv bun 100% aac? Yie gorngv bun ninh, o, gorx aac, meih sienx Yesu naaiv meih zuqc sienx longx, meih zuqc kungx kaaix sienx. Mbuo naaic mv daan deix nyei wuov 70, 80% hnangv, Tin-Hungh nyei fuqv naaic yiem mbuo naaic oc. Mbuo corc maaih chance naaic ndortv jienv njiec aqv. Hnangv naaiv zoux gamh nziex haic niaa oc. Yie zuqc longc 100% maengc, gorngv 70, 80% hnangv, zuqc maaih chance zoux jienv njiec hnangv zoux. Zien nor zeiz nyei lorqc, Tin-Hungh ceix bun mbuo yiem naaic 100%. Mbuo duqv ninh nyei en, duqv ninh nyei fuqv, duqv ninh nyei korv-lienh, duqv ninh nyei hnamv, duqv ninh ziex nyungc, duqv jiex ndaangc 100% hnangv. Mv baac mv zeiz Tin-Hungh zorqv cuotv, mv baac mv zeiz Tin-Hungh zanv njiec daaih bun mbuo maaih 60, 70% mv zeiz hnangv naaic. Weic zuqc mbuo yiem seix zaangc zoux nyei sic naaic zanv zuqc mingh. Mbuo hiuv duqv nyei wuov deix 20% taux 30% haaix dauh zanv mbuo nyei mingh? Gorngv taux naaiv haaix dauh jangx taux Aa^ndam Haawaa wuov mv zeiz? Mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc, dorngc mingh. Ninh mbuo yietv daaih ninh mbuo hnamv dorngc, nyeic daaih ninh mbuo zoux dorngc, nyeic daaih ninh mbuo bieqc lomh mbiorqc oc. Mbuo faaux daaih, laengz zingh. Ih zanc mbuo yaac fih hnangv nyei, se gorngv hnangv mbuo ndau nyei wuov haiz zoux dorngc naaiv, mv nangc oix mingh oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, yie mv nauc yiem naaiv dang njang haic wuov. Yietc deix biaux mv ndutv. Ninh mbuo gorngv nyungc wuov Yonaa ninh mv zoux dorngc, Tin-Hungh biaux naaic, ninh mbuo gorngv. But ganh norm story daaih gorngv mbuox mbuo. Mbuo a'hneiv haic duqv Tin-Hungh ceix fuqv fai ceix en bun mbuo buangv 100%, mv baac Aa^ndam mbuo, Haawaa mbuo laaix muangx dorngc ganh nyungc, zoux gan ganh nyungc, za'naaic zanv cuotv 20, 30% mingh. Aengx Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv mbuo maaih qienh aengx zoqc jienv njiec, se gorngv hnangv mbuo aengx zuotc jienv mbuo nyei gux-taaix, ong-taaix ngaeqv mbuo zoux nor, zuqc faix fim. Hnangv ih zanc gorngv taux gorngv, o, gorx meih sienx Yesu maaih, maaih zuqc kungx kaaix sienx longx, se mbuo maaih qienh aengx ndortv nyei. Hnangv nor. Weic hnangv naaic mbuo yiem naaiv seix zaangc naaic mbuo oix zuqc faix fim yaac oix zuqc kungx kaaix. Mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic, caux mbuo muangx haiz nyei, yie gorngv taux gorngv mbuo zoux nyei sic, mbuo oix zuqc zoux daaih taaih Tin-Hungh oc. Naaiv nyungc en njaaux mbuo guangc nqoi dongh maiv taaih Tin-Hungh nyei sic mv zeiz. Nyungc en njaaux mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc zoux daaih taaih Tin-Hungh, haaix nyungc zoux daaih mv zeiz taaih Tin-Hungh. Aengx caux mbuo gorngv nyei waac, aengx caux mbuo muangx nyei sic. Maaih deix mienh gorngv mbuo muangx nyei hnangv haih dorngc Tin-Hungh, mbuo muangx mv baac haih dorngc Tin-Hungh hnangv oc. Aa^ndam Haawaa mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo haiz nyei laac, ninh mbuo mv muangx aqv, mv ei jienv zoux nor. Yie gorngv taux mv muangx se dongh wuov mv zeiz gorngv hnangv nor jienv nyungc zeiz, mv baac maiv ei jienv zoux nyungc eix leiz aqv, dongh norm oc. Janx-Taiv waac gorngv เชื่อฟัง norm hoz oc. Haiz nyei lorqc, hiuv duqv nyei lorqc, mv baac mv muangx aqv. Naaiv yaac hnangv naaiv zoux yaac deix nyei wuov, benx maiv taaih Tin-Hungh nyei sic. Mbuo a'jangc muangx duqv nyei yiem naaiv baamh gen nyei janx fai mienh gorngv nyei waac fai ninh mbuo baaux nyei nzung fai, mv baac haaix nyungc dongh wuov zoux bun meih hnyouv njien-youh nor, meih muangx duqv nyei oc. Mv baac maaih deix mienh muangx liuz nzung naaic nyiemv wuov naaic, mbuo muangx nyei. Nyiemv naaic njien-youh zeiv. Gorngv mbuo nyei, gorx kuh muangx haic, dieh nzung naaiv muangx jienv mingh, muangx mueic cuotv jienv mingh, zuqc gorngv biei jienv mingh. Meih naaic muangx cingx maaih naaic njien-youh nyei. Njien-youh zuqc nyiemv, njien-youh zuqc nyungc biei oc. Yie nzengc buangh zuqc mienh naaic maaih njien-youh a'hneiv naaic, ninh mbuo jatv naaiv oc. Mv hnangv maaih naaic, maaih gorngv njien-youh maaih naaic nyiemv naaic, mbiungc biungc biungc naaic. Maaih deix mienh, ninh muangx dongh maiv lamh longc nyei nzung, dongh maiv zeiz taaih, maiv lauz mbuo nyei hnyouv njien-youh yaac maiv zeiz taaih Tin-Hungh nyei nzung wuov oc. Se gorngv kungx muangx nyei cingx lauz mbuo nyei hnyouv nor, meih gunv muangx, muangx duqv nyei lorqc, tengx meih maaih njien-youh. Yie gorngv taux naaic. Mv baac maaih deix naaic gorngv taux ndortv naanc nyei jauv fai gorngv taux ziex nyungc dongh wuov maiv yaauc nyei jauv naaic, bun meih nyiemv naaic, meih maiv dungx mingh muangx ninh hnangv nor naaic. Maaih deix mienh naaic gorngv taux gorngv heuc mienh mangc maengc la'haic yaac zeiz oc, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaic, maaih deix mienh oix maaih fin-saeng daaih tengx mangc maengc ni. Yie naaic gaax ninh, nyungc meih heuc ninh mangc liuz maengc meih haiz njien-youh nyei. Ninh gorngv njien-youh, ninh gorngv yie dinh hnoi taux haaix norm hnoi naaiv wuov hnangv naaiv, yie zuqc zoux wuov zoux naaiv, meih mangc zuqc hnangv naaiv, meih mangc liuz naaic njien-youh nyei naaic. Nyungc ninh mv gorngv mbuox meih, gorngv meih naaic mangc liuz buo hnoi biei hnoi meih daic aqv, ninh mv gorngv. Kaux bangc aqv, ninh mv gorngv mbuox meih aqv, meih deix buo hnoi gu'nyuoz meih mv njien-youh, weic zuqc njormh aqv. Mbuo nyei Ging-Sou njaaux mbuo fai Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo naaic, njaaux mbuo hiuv duqv hnangv nor yiem naaiv njien-youh, hiuv duqv hnangv nor naaic mv zeiz oc. Tin-Hungh nyei en njaaux mbuo hnangv nor ni oc, njaaux mbuo hiuv duqv haaix nyungc taaih Tin-Hungh, haaix nyungc mv zeiz taaih Tin-Hungh nyei sic, haaix nyungc njaaux mbuo hiuv duqv taaih Tin-Hungh nyei sic, taaih jiu-baang nyei sic, taaih hmuangx doic nyei sic, mv deix naaiv benx njien-youh nyei sic aqv. Tin-Hungh nyei hlo haic nyei en naaic hnangv nor daaih taux mbuo. Naaiv deix kuv sic naaic mouz laanh mienh mbuo zuqc zorqv daaih an dapv jienv hnyouv longc taaih Tin-Hungh, taaih gorx-youz, taaih jiu-baang doic, taaih hmuangx doic oc. Naaiv zoux bun mbuo njien-youh nyungc en naaic. Baamh gen nyei sic naaic maaih njien-youh yaac maaih, maaih ziex nyungc a'hneiv gau, lauz duqv mbuo njien-youh gau, a'hneiv gau, zoux duqv hmien njang gau, mv baac mbuo zuqc faix fim. Maaih ziex nyungc naaic yuoqc mbuo mingh zoux dorngc sic. Aa^ndam Haawaa mbuo, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo yiem naaiv maaih njien-youh taux daauh oc. Se gorngv mbuo mv nyanc mv zungh biouv nyei ndiangx, mbuo maaih njien-youh taux daauh. Yie mv hiuv duqv Tin-Hungh zuangx naaic deix biouv-ndiangx nyei norm wingx gu'nyuoz naaic mbu'ziex zungh aqv. Gaengh hiuv duqv nyei. Zungv maaih mbu'ziex zungh ndiangx nyei biouv nyanc duqv. Maaih nduqc zungh nyanc duqv aqv. Mv baac yie gorngv dangh mv gauh zuqc 10 zungh aqv oc. Wuov deix naaic, mbuo nyanc wuov deix naaic beuv haaix, mv beuv. Naaiv meih mueic jieqv wuov yietc zungh daaih nyanc duqv naaiv. Mv muangx oc. Muangx dorngc, muangx haaix dauh ninh muangx? Muangx naang, muangx Saadaan. O, Saadaan caux naang zoux dauh oc. Hnangv naaic jiex liuz mbuo gorngv Saadaan, mbuo jangx zuqc naang, jiex liuz gorngv naang, jangx zuqc Saadaan. Mv muangx Tin-Hungh, mv muangx mv baac dorngc ninh ni oc, zoux dorngc ninh oc. Mbuo zuqc buangv hnyouv zaah Tin-Hungh ceix dangh nduqc wuov gorngv norm hmingx gu'nyuoz naaic nyungc-nyungc biouv nyanc duqv. Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc nor, a'jangc gauh camv jiex i zungh oc, zoux nyei hnangv. Mv baac ninh gorngv maaih nduqc zungh nyei biouv-ndiangx meih mbuo dongh nyanc oc, a'jangc nduqc zungh naaiv jaax yietc hnangv oc, hnangv nor. Mv baac mbuo yaac oix nyanc taux nzengc zeiv. Yiem naaiv seix zaangc zeiz nyei maaih ziex nyungc nyei sic, njien-youh yaac maaih, a'hneiv yaac maaih, naux nyitc yaac maaih. Mv zeiz gorngv da'faanh yiem naaiv baamh gen nyei sic maaih ziouc zoux mv duqv ninh, mv zeiz hnangv naaic. Mv baac maaih ziex nyungc dongh wuov zoux yuoqc mbuo, mbuo zuqc zieqv duqv. Se gorngv mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei en, mv zipv Tin-Hungh nyei domh en daaih zoux fin-saeng njaaux mbuo yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz nor, mbuo daaih yietc liuz zoux dorngc jienv mingh hnangv. Mbuo nyei fuqv caux mbuo nyei en naaic, jangx gorngv maaih mbu'ziex naaiv 70%, 80%. Se gorngv mbuo zoux dorngc naaiv maaih chaeng zanv jienv njiec nor mv zeiz. Maaih naaic hnamv nyei hnangv. Mbuo mienh naaic gorngv taux haaix nyungc gorngv, o, naaiv maaih 50-50 hnangv nor, mbuo zuqc haiz maiv lamh hnamv hnangv zeiz. Mbuo nyei mienh fai haaix dauh mbuo haiz fienx gorngv ninh bieqc morz, mienh janx morz gorngv ninh nyei maengc naaic maaih 50-50 hnangv, mbuo zuqc haiz nzauh hnangv zeiz oc. Mv baac zuqc yiem 80 faaux maengx mienh muoz. Wuov deix duqv Aa^ndam zoux, Aa^ndam Haawaa mbuo zoux nyei sic zanv cuotv mingh nyei deix cin-ninh oc, mbuo ganh mv duqv zoux zanv cuotv. Mbuo zuqc zipv daaih longc Tin-Hungh nyei hlo haic nyei en. Mv deix sic yiem naaiv, yiem jienv mbuo nyei nqorngv-famv oc, zoux bun mbuo nyei wuov kungx buih jienv yiem naaiv seix zaangc nyei sic yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Mbuo mv maaih njien-youh hnyouv buih taux Tin-Hungh nyei waac, buih taux Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Gorngv taux Ging-Sou gorngv taux meih mbuo la'kuqv Tin-Hungh hlo haic nyei en hnangv nor, se gorngv maaih deix yiem jienv mbuo nqorngv-famv oc, zoux bun mbuo piatv nzengc Tin-Hungh hlo haic nyei en. Ninh nyei wuov aqc daaih mv taux mbuo, Tin-Hungh doz en aqc daaih mv taux mbuo, mbuo zuqc maaih ziex nyungc naaic. Mbuo muangx dorngc nyei sic, mbuo zoux dorngc nyei sic, mbuo hnamv dorngc nyei sic naaic benx dangv jienv jauv oc. Haaix zanc mbuo zoux sic mv yaauc nor, ziouc haih zanv zuqc Tin-Hungh nyei en taux mbuo. Mbuo haih piatv Tin-Hungh nyei en yaac maaih camv nyungc yiem naaiv oc. Da'yietv nyungc gorngv taux bun mbuo haih zoux piatv, mbuo zoux sic mv yaauc nor mbuo haih piatv Tin-Hungh hlo haic nyei en daaih mv taux mbuo. Jiex daaih mbuo yaac haih piatv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo yaac haih piatv taux Tin-Hungh nyei korv-lienh. Ziex nyungc zoux bun mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, sienx nyei mv baac maiv lamh hnamv. Ih hnoi yie hnangv naaiv daaih taan taux yiem naaiv friendship jiu-baang mienh muoz nyei jiu-baang naaiv oc, mbuo maaih ziex bung mienh muoz daaih gapv zunv yiem naaiv. Yie taan mv deix waac bun muangx, se weic zuqc ndau wuov maaih camv nyei, sienx Yesu nyei mienh maaih camv nyei wuov zoux sic hnangv ndau nyei wuov piatv Tin-Hungh nyei en hlo haic mingh nor wuov, piatv zorc mingh oc, zoux piatv zorc mingh. Mv baac ih hnoi mbuo yiem naaiv Friendship jiu-baang mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix nyei mienh, mbuo ginv dauh taaih Tin-Hungh nyei mienh, ginv dauh duqv Tin-Hungh nyei hlo haic nyei en njaaux liuz mbuo. Yiem sienx wuov zanc oc, yiem jiez gorn sienx wuov zanc taux ih zanc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei en, maaih Tin-Hungh nyei fuqv gauh zoqc jiex 80%. Bun mbuo maaih lamh hnamv nyei naaiv. Tin-Hungh ninh ceix hlo nyei en njiec daaih bun taux mbuo. Mv baac mbuo nyei wuov oix zuqc koi mbuo nyei hnyouv daaih bun ninh doqc bieqc mingh. Mv dungx guon mbuo nyei hnyouv nyei gaengh. Maiv dungx mingh muangx ganh nyungc. Muangx Tin-Hungh njaaux mbuo nyei waac yiem naaiv Ging-Sou oc. Tin-Hungh ninh oix ceix hlo haic nyei en daaih bun haaix dauh fai, ndau wuov, oix ceix bun haaix dauh fai, ninh mv ceix bun haaix dauh fai. Mv zeiz, Tin-Hungh mv heuc mbuo caux jienv ninh ndau nyei wuov ตัดสิน nyei naaiv oc. Tin-Hungh ganh ตัดสิน. Ninh oix ceix bun haaix dauh ninh ziouc bun wuov dauh. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh mv zeiz. Ninh ceix en bun lungh ndiev mienh mv zeiz. Ninh mv gorngv, o, ceix en bun haaix dauh hnangv oc. Ninh mv gorngv taux meih dongh yie hnamv wuov dauh yie bun meih hnangv, wuov deix naaic yie mv hnamv yie mv bun. Ninh mv gorngv hnangv naaic. Ninh gorngv taux Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Aengx ninh yaac ceix en bun taux yietc lungh ndiev mienh. Yo^han Ging-Sou da'3 zaang 16 yiemc wuov oc. A'jang mbuo yaac doqc liuz mv deix Ging-Sou oc. Naaiv yiem naaiv, ndau wuov nyei Tidatc Ging-Sou naaiv, dongh mbuo mangc jienv yiemc Ging-Sou naaiv oc, gorngv Tin-Hungh ceix ndau nyei wuov hlo haic nyei en daaih weic njoux cuotv mbuo nyei singx maengc. Weic njoux mbuo duqv cuotv singx maengc. Mv nyungc en yaac njaaux mbuo hiuv duqv guangc nzengc mv taaih Tin-Hungh nyei sic. Njaaux mbuo hiuv duqv haaix nyungc taaih Tin-Hungh nyei sic, heuc mbuo zorqv nyungc daaih zanc yiem jienv hnyouv oc, heuc mbuo longc nyungc. Tin-Hungh ninh ceix hlo haic nyei en njiec daaih bun taux mbuo. Ninh ceix hnamv, aengx ceix hlo haic nyei fuqv, aengx caux jienv ceix korv-lienh yaac jauv daaih bun mbuo. Heuc mbuo bungx laangc nyei sienx Yesu, mv dungx lungh hluotv oc. Maaih deix baav sic daaih la'nyauv mbuo. A'jang yie gorngv mbuo fu'zin domh nauz gorngv taux gorngv, mbuo haaix dauh yaac zuangx jiex biouv nyei, mbuo nyei biouv yaac maaih camv nyungc nyei oc. Mbuo buatc daaih nyei wuov gaeng gauh ngaatc haaix zungh biouv nor, wuov zungh biouv naaic gauh gaam nzengc aqv. Hnangv naaic mbuo haaix zanc mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo haiz mbuo funx mbuo sienx duqv longx nor, mbuo zuqc faix fim bun nqaai oc, maaih sic daaih nyauv taux mbuo, mbuo zuqc faix fim. Haaix norm biouv mv maaih gaeng fiou, mv maaih gaeng danc, mv maaih gaeng ngaatc, mbuo nyanc nor norm biouv mv gaam. Yie mbuo zuangx biouv nyei mienh yie mbuo hiuv duqv. Yie mbuo borngz mv hingh fruit fly, fruit fly naaic za'gengh doqc haic. Ndo biouv maaih, ih hnoi mv gorngv. Tov zuiz yie dangh daaih gorngv. Heuc mbuo yiem seix zaangc oix zuqc bungx laangc nyei sienx Yesu weic zuqc ninh, weic zuqc mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu koi cong Tin-Hungh ceix en wuov diuh jauv daaih bun jienv mbuo, heuc mbuo yangh gan naaic mingh zipv Tin-Hungh nyei hlo haic nyei en oc. Yiem Hipv^lu Ging-Sou, Njoux Ziouv Yesu gorngv taux gorngv, Yie koi cong mbaeqc gaengh ndie oc. Koi cong Tin-Hungh ceix fuqv nyei gaengh, koi cong nzengc mv lorqc, koi daaih jienv yaac mv buon. Hnangv naaiv heuc mbuo gan naaic mingh zipv Tin-Hungh hlo haic nyei en. Yie mv maaih yiemc Ging-Sou bun mangc oc. Yiem, yiem ndo nyei wuov, maaih nyei oc, yiem naaiv oc. Hipv^lu Ging-Sou da'4 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv mbuo oix zuqc bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh ceix en nyei weic. Yiem naaic mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh naaiv yaac ceix en bun mbuo. Se gorngv mbuo mv bungx laangc sienx, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo mv bungx laangc sienx, mbuo samx-souv, mbuo mingh mingh yaac hluotv daaux nqaang, mbuo mingh mv taux dorngx. Se gorngv mingh mingh yaac hluotv daaux nqaang naaic, mv zeiz mbuo mienh cing mienh aqv oc. Mv taux nauz naaic gorngv mv nyungc mienh naaic yangh 7-Eleven daaih. I case a'nengx mingh ndaangc daaux nqaang, mingh wuov ndaangc i mbiex hluotv nqaang buo mbiex. Baeng jienv mbuo, i norm case hniev nyei baeng jienv. Ok, hnangv naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc bungx laangc nyei sienx taux mingh taux Tin-Hungh ceix en nyei dorngx, mv go lorqc mienh muoz, mv aqc lorqc. Yie hnamv daaih mbuo mouz dauh qiemx zuqc nyei ziex nyungc oc. Mv baac bangc yietc nyungc Tin-Hungh nyei en ceix daaih bun mbuo. Yiem naaic maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih a'hneiv, maaih kuv gorx-youz, maaih ziex ziex nyungc yiem naaic bun mbuo a'hneiv. Maaih deix baav nzaic zingh, maaih deix baav wuov mv nangc horpc hnyouv nyei sic, mv baac mbuo diev jienv deix oc. Yie loc gorngv taux yie loc mingh San Fran mungv. Gorngv taux mingh naaic nor, mbuo hiuv duqv nyei, mingh naaic zoux hiuv naaic. Maaih deix mienh gorngv, naaic yiem Janx-Morc hnangv nor gorngv, Janx-Morc gorngv maiv lauh ndongc haaix aqv. Gorngv orn hnyouv. Yie ciouv nyei, yie doqc nyei, yie gorngv, yie mv gaengh guangc cuotv nyei gong, yie hnangv nor mbenc haaix nyungc sieqv maah. Tov tengx daux gaux jienv oc, zien-zien nor daaih mingh nyei lorqc, mv baac ok. Yie hiuv duqv yie naaiv nyei mienh muoz tengx yie daux gaux camv. Yie laengz zingh haic mienh muoz. Meih hiuv yaac, yie mv hiuv duqv mienh hiuv duqv yie ndongc naaic camv. Ok, yie wuov jiex naaic, daaih naaiv naaic aqc nyei oc. Nyei sieqv gorngv, O, aa dangh maaih naaic mingh naaic aqc haic. Wuov ndiev douc naaic, wuov carpool naaic zuqc maaih buo dauh oc. Mbuo mv haih muoz zorqv guangc bun mborqv nyei daaih dapv jienv cie daaih jienv mingh. Guangc faah lorqc faix nyei oc. Zoux gau ninh gorngv, Aa, naaiv yaac cie zaeqv nyei, mbuo zuqc maaiz wuov fast track daaih jienv. Waac an jienv wuov, ninh maaiz daaih an jienv wuov. Mbenc jienv naaic. Liuz yie daaih duqv yie ganh hmuangx doic hiuv duqv yie nor. Nqa'haav yie haiz maaih deix mienh gorngv taux, O, fin-saeng, meih hnangv hnoi mingh nor, meih mbuox yie maaih maiv mienh dorh nor, yie dorh meih. Yie mingh, mbuo hiuv duqv yie nyei oc. Aengx maaih i dauh yiem naaiv Richmond naaiv, ninh mbuo gorngv, Fin-saeng, meih haaix zanc mingh naaiv mbuox yie oc, yie mbuox nziouv deix yie mingh dorh meih. Yie naaiv nyanc mbuo, dongh wuov laengz dorh yie deix mienh maiv maaih dauh. Zuoqc jouh Richmond mienh muoz oc, mienh muoz. Maaih nyei oc, ninh mbuo gorngv oc, bungx laangc nyei sienx Yesu, ok. Mbuo sienx Yesu mienh aah, Tin-Hungh hnamv mbuo. Da'faanh mbuo maiv dungx lungh nduotv, mbuo zuqc bungx laangc sienx, sienx taux mingh taux Tin-Hungh ceix nyei dorngx mingh. Tin-Hungh nyei en ziouc daaih taux mbuo. Tin-Hungh yaac hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Tin-Hungh nyei mienh yaac korv-lienh mbuo, Tin-Hungh nyei mienh yaac hnamv mbuo, ok. Ih hnoi yie orn hnyouv mbuo jiu-baang doic hnangv nor, ok. Se gorngv mv horpc hnyouv nor, guangc nqoi, ok. Tov laengz zingh. Yiem hlang nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh ih hnoi bun yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv juangc jienv baaix ceng Ziouv Tin-Hungh yaac bun yie mbuo daaih orn hnyouv doic. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, haaix nyungc kuv waac yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz haih orn duqv jiu-baang doic nyei hnyouv, bun yie mbuo zanc yiem jienv hnyouv daaih longc laanh orn laanh nyei hnyouv, yie mbuo yaac haih taan gau ganh dauh, bun ganh dauh yaac duqv Tin-Hungh nyei hnamv fih hnangv nzengc. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh, meih nyei en za'gengh hlo haic. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, puix duqv yie mbuo maanc mienh taaih meih, bun duqv mbuo hnoi-hnoi ceng meih. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo gorngv nyei waac maaih cou nyei, maaih maiv yaauc nyei, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh meih guangc zuiz bun yie mbuo. Haaix nyungc longx nyei deix bun yie mbuo daaih longc a'hnyouv. Laengz zingh haic Tin-Hungh. A'hneiv laengz zingh Tin-Hungh. Gorx-ziex daux gaux dengv Ziouv Yesu cing-nzengc nyei sin mbuo. Aamen. Tov laengz zingh oc.